Kayaknya Oke guys, welcome back to my channel. Di sini saya bermain Among Us ya. Oke, di sini ada pakai cheater, unlock skin, unlock pets, unlock hands, dan unlock semuanya. Kalau ini namanya Awas Impostor, ini saya benar impostor kapan saja ya. Speed ini adalah lagi drone distancing lah center ya. Kalau ini nanti aja aku buat ini ya. Bentar ya guys, saya buang air dulu ya. Oke guys, kembali lagi saya suruh buang air ya. Oke, sudah cepat kali. Oke, mantap betul. Anjay. Astagfirullah, aku bilang anjay ya. Apa tadi? Anjay. Langsung kita start nih. Saya jadi impostor di sini. Kalian mau lihat cepat sekali mati ya. Bentar. Kita akan cari satu orang dulu. Oke, kita ikutin dia. Oke, sudah ada korban sini ya. Saya dilapor guys. Bismillah. Untung. Apa itu yang mereka tulis ya? Saya menjadi impostor di sini guys. Oke. Nice. Kita akan memenangkan. Coba kita main lagi ya. Tinggal satu nih. Tinggal satu orang nih guys. Orang-orang semuanya satu. Menang kita guys. Victory. Guys, apa kalian yang quit atau play game ya? Atau play game guys? Play game aja. Shopee 10-10 Brands Festival 10 Oktober di Indosiar dan SCTV. Segmen spesial bersama Nela Dori. Diskon brand ternama hingga Oke guys, sudah pas ya si pelurnya. Impostor. Kok sebutnya jadi banyak guys? Ya. Hei. Saya yang jadi impostor. Lapor saya guys. Tidak ya. Dilapor saya.
Didi. Kayaknya ada 5 orang gua matiin guys. Oh my god!